Magandang gabi po. Mga kapaps, nandito po tayo ngayon sa buro ni Sargento Rodrigo Lopez Saclolo sa San Juan, Tansac, sa General Trias, Cavite. Ayan po. Pre, shoutout. Shoutout. Kageng-geng. Santa Cruz Band. Santa Cruz Band. Yan. Yun din nabindahan nyo. Ito na isan. Baka naman. Yun. Nasa ni pare ang tropang Santa Cruz Band. Yeah. Kung meron kayong kailangan, punta na kayo sa Santa Cruz Band. Yan. Ito na lalapitan nyo. Yan. Mr. Abape. Yan o, Mr. Abape. Yan. Shoutout nga pala kay Mr. Paul Simon Saclolo. Yun po. Taga-gentry po yun. Yan. Siya po yan. Yun ang shoutout. Paul Simon Saclolo. Yes. Wala ka bang isa shoutout? Shoutout ko kay Boss Apape. Yun. Maraming po. Salamat Paul Simon Saclolo. Subscribe and follow my YouTube channel, apape.com.tv. Thank you very much.